Be fasa ti'n neud tasa ti'n ennill y loteri? Be fasa ti'n neud tasa ti'n ennill y loteri? Be fasa ti'n neud tasa ti'n ennill y loteri? Be fasa ti'n neud tasa ti'n gweld teigr yn y stryd? Be fasa ti'n neud tasa ti'n gweld teigr yn y stryd? Be fasa ti'n neud tasa ti'n gweld teigr yn y stryd? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be 'sa ti'n neud tasa hi'n ddydd Sul? Be 'sa ti'n neud tasa hi'n ddydd Sul? Be 'sa ti'n neud tasa hi'n ddydd Sul? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? Be fysa ti'n neud tasa ti'n torri dy goes? Be fysa ti'n neud tasa ti'n torri dy goes? Be fysa ti'n neud tasa ti'n torri dy goes? Lle fysa ti'n byw tasa ti'n gorfod byw yn America? Lle fysa ti'n byw tasa ti'n gorfod byw yn America? Lle fysa ti'n byw tasa ti'n gorfod byw yn America? Be fysa ti'n neud tasa gen ti glustiau anferth? Be fysa ti'n neud tasa gen ti glustiau anferth? Be fysa ti'n neud tasa gen ti glustiau anferth? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n troi'n grocodeil? Be fysa ti'n neud taswn i'n troi'n grocodeil? Be fysa ti'n neud taswn i'n troi'n grocodeil? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Be fysa ti'n neud tasa ti'n ennill y loteri? Dwi ddim yn gwybod be faswn i'n neud. Dwi ddim yn gwybod be faswn i'n neud. Be fasa ti'n neud tasa ti'n gweld teigr yn y stryd? Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Faswn i'n dysgu iaith arall. Faswn i'n dysgu iaith arall. Be sa ti'n neud tasa hi'n ddydd Sul? Faswn i'n syrffio. Faswn i'n syrffio. Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? Faswn i'n smocio sigâr. Faswn i'n smocio sigâr. Be fysa ti'n neud tasa ti'n torri dy goes? Faswn i'n mynd i'r sbyty. Faswn i'n mynd i'r sbyty. Lle fysa ti'n byw tasa ti'n gorfod byw yn America? Faswn i'n byw yng nghanol y Rockies. Faswn i'n byw yng nghanol y Rockies. Be fysa ti'n neud tasa gen ti glustiau anferth? Faswn i'n trio hedfan. Faswn i'n trio hedfan. Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Faswn i'n deud diolch. Faswn i'n deud diolch. Be fysa ti'n neud taswn i'n troi'n grocodeil? Faswn i'n rhedeg i ffwrdd. Faswn i'n rhedeg i ffwrdd. Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Faswn i'n licio byw yn yr Alban. Faswn i'n licio byw yn yr Alban. Be fysa ti'n neud tasa ti'n ennill y loteri? Dwi ddim yn gwybod be faswn i'n neud. Be fysa ti'n neud tasa ti'n gweld teigr yn y stryd? Faswn i'n cuddio dan gar. Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Faswn i'n dysgu iaith arall. Be 'sa ti'n neud tasa hi'n ddydd Sul? Faswn i'n syrffio. Be fysa ti'n neud tasa'r byd yn dod i ben yfory? Faswn i'n smocio sigâr. Be fysa ti'n neud tasa ti'n torri dy goes? Faswn i'n mynd i'r sbyty. Lle fysa ti'n byw tasa ti'n gorfod byw yn America? Faswn i'n byw yng nghanol y Rockies. Be fysa ti'n neud tasa gen ti glustiau anferth? Faswn i'n trio hedfan. Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Faswn i'n deud diolch. Be fysa ti'n neud taswn i'n troi'n grocodeil? Faswn i'n rhedeg i ffwrdd. Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Faswn i'n licio byw yn yr Alban.